Azordi, seki nou pe dir dan nou konferans de pres, se ki aret bafwe nou bann drwa. Seki nou pe denonse azordi, ki pe inpoz tro boukou bann travay lor bann polisie, pe pran nou kouma pomdamour dan tou lasos. Nou finn dir kouma pe servi ERS pou asiste bann Brinks, ki fer selman Brinks e ki fer pa bann lezot organizasion sekirite. Kouma pe servi bann polisie dan bann lotel, sirtou enn lotel de Lwes, ki fer pe servi bann polisie SSU kat vann par zour ek de polisie dan sak vann, pou al akonpagn bann ofisie de sekirite sosial pou al tir bann dimoun zot kart didantite atraver lil. Nou finn osi koz le ka de Pomponette, kouma pe servi bann polisie, pe met zot malalez o servis de enn promoter. Ki fer pa pey sa bann polisie la pou asiste sa bann promoter la, si zot santi zot vreman zot lavi an danze. Nou finn osi enimer bann repons ki finn done dan PNQ mardi dernie, e sirtou nou dir nou kapav desi par sertin bann repons ki finn done, me dayer, se le komiser polis ki bizin asim sa bann repons la, parski li ki finn donn sa bann repons la an ekri o Mentor. Nou finn osi dir koumsa ki le Bank of Police Officers Scheme pa pe inplimante kouma inn prevwar dan di rapor DPRB, e sa revolte, e sa eker tou bann polisie atraver lil sa. Parski dan boukou stasion, dan boukou inite, lor semin, ena enn mank akri de bann polisie, ena enn stasion parfwa ou trouve ena zis de polisie pe travay, me sa li o detriman d'enn bon servis de lapopilasion. Nou finn osi dir koumsa ki pa intimid le sindika Lapolis Officer Solidarity Union e sirtou mwa. E mo bizin dir o e for ki nou ena bann sertin informasion ki zot pe fer bann sertin manigans kont mwa. Zot pe rod fini mwa. E la mo kapav dir li, mo dir li for e o e for. Si kikenn pou rod poz so lame lor mwa, pou rod fer mwa kit ditor oubien kit mwa mo sindika, zafer pa pou bon. E si zot fer li, mwa personelman, mo fer enn lagrev defin divan le kazern santral e ke sakenn asim so responsabilite.